Komandu PNTL Likisá kontinua ezekuta orden hodi halo patrullamentu atu bele prevene konflitu no mós sasán kontrabandu sira. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste hatún despaxu ba komandante munisípiu hotu hodi orienta membru sira atu fó seguransa iha rai-laran durante selebrasaun loron nasionál iha Timor-Leste no mós tinan foun ne'ebé besik ona. Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Superintendente Calisto Gonzaga hateten, Komandu PNTL Likisá ezekuta orden hodi halo operasaun nune'e bele halo prevensaun ba konflitu. Durante hala'o operasaun, ekipa konjunta mós prende sasán kontrabandu ne'ebé tama mai territóriu Timor laran. Ita bazeia ba rezolusaun ministeriál ninian ne'ebé mak orienta hela ba instituisaun Estadu ba área seguransa atu bele toma medida wainhira ita tama iha fulan Dezembru ho fulan Janeiru ninian. Entaun, iha Komandu Munisípiu Likisá hahú ona halo planeamentu ba área operasaun ninian hahú iha Setembru. Ita iha fulan lima nia laran, ne'e até to'o dia 6 de Janeiro. Portantu, saida mak ita bele halo durante ne'e, ita halo enforcement. Ita kontrola situasaun liuhusi checkpoint, liuhusi patrullamentu, liuhusi komunikasaun entre departamentu sira ne'ebé mak iha Likisá ninian. Portantu, saida mak ita bele halo, halo prevensaun. Ita halo prevensaun, primeiru maka sasán sira ne'ebé maka kontrabandu, liuhusi ilísitu, dalan ne'ebé maka ema bolu dehan estrada laho. Bele mós sasán balu ne'ebé maka liuhusi deskamiñu, liuhusi fatin-fatin ne'ebé maka hanesan postu mota ain, mas la deteta. Ita deteta iha área rurál sira mai. Portantu, saida mak ita bele halo atu reforsa ba iha trankilidade orden públika kuandu ba iha Natál no tinan foun, ita halo esforsu tomak ona, i agora daudaun mak halo, iha tempu kalan, tempu loron, para atu bele halo prevensaun. Intensaun, ita sempre avizu ba komunidade tomak para atu bele toma atensaun. Saida maka ita-nia governu, saida maka proibidu, ita labele mete, ita labele kontra. Liuliu hatama sasán kontrabandu, mós halo krime ne'ebé maka disturbu orden públika ne'e, ita fó hanoin para hotu-hotu toma atensaun. Lubuk ida, kontrabandu, presaun de arma, sasán sira hanesan fogetes, sasán sira hanesan bebidas, kombustivel, ne'e ita hola medida. Dala ruma sira liuhusi tasi, balu liuhusi fronteira duni. Maibé nia tama iha ne'e ita toman i kontrabandu sira-ne'e ka asaun sira-ne'e ita entrega hotu ba iha Ministériu Públiku para atu hola medida. Aleinde hahú iha fulan Janeiru to'o fulan Outubru tinan ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Likisá rejista kazu prende sasán kontrabandu hamutuk 128 no kazu hira ne'e Diresaun Investigasaun Kriminál Munisípiu Likisá submete hotu ona ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Lúcio Correia, GMN.